Namhlanje bekunikwa inhlonipho kumkhosi wezokhuselo weli nakwabo bathi bazika nenqanawa i-SS Mendi ngolusuku lwanamhlanje ngomnyaka ka-1917. Le nqanawa i-SS Mendi yayikhwelise amajoni ayi-616 eli nawayesingise kwelase-France kwimfazwe yehlabathi yokuqala. Umongameli uye wabeka neenkatha ukuhlonipha la majoni ngenquleqhu yawo. You who have the honor of being members of our armed forces, gathered here and elsewhere around our country, must pick up the spears of these fallen heroes and heroines in our effort to give our people lasting peace, security and stability in our country. Umongameli Cyril Ramaphosa ubambe ngazibini kumkhosi wezokhuselo weli ngendima yawo ekuncediseni kwidabi lokulwa lobhubhane. The South African National Defence Force has been essential to our national effort to confront coronavirus. Umongameli ukwadlulise namazwi ngakwabo bathe baginywa leligonqonqo lale ntsholongwane. We salute the soldiers who have succumbed to COVID-19. They are heroes who died in the line of duty. We honor and salute them. Umongameli Ramaphosa ukwenze nombulelo ongazenzisiyo kumkhosi wezokhuselo weli ngokubonakalisa ubuthandazwe nentembeko yawo ekukhonzeni isizwe ngamaxesha kaxakeka.